Viral di media sosial, video siswa menghancurkan CCTV yang terpasang di ruang kelas. Dalam rekaman video yang dibagikan akun Instagram @terangmedia, tampak siswa melempar CCTV yang dipasang di pojok kelas. Tampak seorang siswa berulang kali melempar CCTV dengan sapu, sementara siswa lainnya memperhatikan. Jika melihat gambar Presiden Joko Widodo yang terpasang di dinding kelas, video ini terjadi di Indonesia. Hingga Senin tanggal 21 Februari belum diketahui di sekolah mana lokasi kejadiannya. I see, watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a fucking name.